Okie-dokes, reit. Da ni'n mynd i ddechrau efo gwaith corff seren, siap seren dwi eisiau gennych chi iawn. A be dwi eisiau chi wneud ydy gyrru y hips allan, yr ystod allan. Da chi'n plygu, tap ar y goes, dod nôl fyny. Da ni eisiau gwneud hyn efo corff hollol syth. Felly dim plyg yn y pengliniau, dim cefn fel yma, popeth yn hollol syth. Da ni'n mynd 8 yn gyfan gwbl. 3, 2, 1. 1. Gyrrwch y penona allan. 2. Byddwch yn hollol i gilydd. Gyrrwch allan. 3. Da iawn. Gwthio, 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 gwthio. Stretch fyny. 4. Gwthio, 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 gwthio. 5. Breichiau syth neis. 6. A 7. Un ola rwan. Ymestyn fyny, gwthio'r penol allan. A dyna ni. Gwych, rei. So, ni wedi cnesu coesa a cefn fama. Rwan, da ni eisiau tyniau tomatos. Un o'r symudiadau gorau allwch chi wneud rwan, y deadlift. Rei, so na i ddangos chi o'r ongl yma. Dyna ni'n gwneud superset heddiw, so dwi'n mynd i ddangos 2 exercise i chi, 2 in 1 i chi. Sgwydda nôl, bottom ball mewn. Dwi eisiau chi yrru y penol allan. Peidiwch o gadw'r cefn i fi fel yma. Penol allan fel yma. A gyrru fan i trwy sodle. A da ni'n gwneud curl. Ond ni'n llydan fel yna, reit? So, curl fel yna yn hytrach na glos. Da ni'n barod, da ni'n mynd i wneud 8 rwan. Barod, coes ar led, sgwydda nôl. Bottom ball mewn, gyrru, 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 gyrru. Fyny, 1. Gyrru, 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 gyrru. 2. Na i droi, dangos chi ffordd yma rwan. Push, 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 push. 3. Nadlu mewn. 4. Lovely. Gwthiwch penol allan. 5. Pwysig hefyd, chi'n cadw'r tyniau yn agos i'r coesau. 6. Ddangos 2 arall y ffordd yma. Push, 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 push. 7. Gwthio, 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 gwthio. Ag 8. Mi ddylsech chi rili deimlo hwnna lawr cefn y coesau. Reit. Symudiad nesa. Da ni'n mynd i wneud beth yn bach o waith cefn eto ag y canol. A be dwi eisiau ydy, bod chi fel yma, daliwch un tin, da ni'n mynd i fynd fel yna ag fel yna. A fel yna, tu ôl y cefn a tu ôl y cefn. Ewch â'r llygad hefo chi, peidiwch gadael y pen mewn un lle. Da chi bod yn hollol gyfartal iawn. Pawb yn barod, sgwydda nôl, daliwch y tin. 3, 2, 1. 1. 2. 3. Peidiwch o gadael coesau symud chwaith. 4. 5. 6. Bottom ball yn dyn. 7. Ag un arall. 8. Briliant. Da iawn chi. Reit. I orffen y sesiwn yma, yn hytrach na gwaith aerobic, da ni'n mynd i ddal plank. Reit? Achos da ni fod yn gwneud hynny dipyn. A dwi yn credu bod chi wedi datblygu dod o'r blaen dda. Reit, os da chi'n teimlo'n fentrus, gnewch y plank fel yma, reit? A cered y coesau allan. Os mae dyma'r tro cyntaf chi'n neud, gnewch o fel yma. Ewch yng nghanol y gadar, dwylo ar led fel yma. Ewch ar eich bodiau. Da ni'n mynd i gerdded y traed allan yn araf, cerdded allan. Gnewch y siŵr bod y penol i lawr, bod o ddim fyny, a ni gyfri i 8. 1, 2, 3, 4, gofalwch bod hyn ddim yn digwydd, 5, 6, 7 ac 8. Briliant, di hwnna ddim yn hawdd. Da iawn chi am fentro, a welwch chi eto wrthnos nesaf. Hwyl!